Dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu vam pokazujem kako da zapravo napravite 20 mapa u Brawl Stars. Pre svega je mnogo jednostavno. Znači možete čak i da napravite da vam piše 6-5. Što mene kao napravio se 6 mapa, piše da može 5. To mi je isto zanimljivo, tako da uglavnom ovako se to zapravo radi. Treba da imate mapu. Evo, mi smo je greenlightovali, ja sam mogu da je publisham. Ovdje mi je stiglo inbox. Evo ovako. I sad kad ste već to da uradite, vi sam kliknuo publish. Kad ste to uradili, bukvalno vam se oslobodilo čekajte, još nije. Zato što morate staviti da votate za neku mapu. Evo ja ću vam prije lupam za ovu OK i ja kliknem submit. I kad ste vi to zapravo uradili, zapravo imate još jednu mapu, zapravo možete da radite šta želite, bukvalno, tako da, bukvalno to je to ono što previše je lako zapravo, tako da možete naravno i da delitujete tu mapu i tako, bukvalno isto vam bude, tako da, evo ja ću sad da stavim ovdje, na primjer, evo ovdje, neku mapu koju, evo, ovo ćemo, evo vidimo submit. Kad smo mi to već uradili, mi zapravo imamo 3 mape i mi možemo napravimo još 2 mape. I bukvalno sve tako idete u red, ne u red, nego kao po redu, bukvalno. Veoma je lako, ja imam ovdje dosta mapa, dosta sam mapa i obrisao. Evo, ja imam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, čekajte iz početka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ja imam 17 mapa, a obrisao sam ih oko 10, znači uglavnom te mape više niko nije ni votovao ni ništa. Tako da to je to, ono, lako je ovo da se napravi, ono baš je zanimljivo, tako da pišite mi zapravo šta želite da radim malo u Brawl Stars, primjer da pravim mape i onda vidite kako ja zapravo pravim mape ili tako nešto. Uglavnom mi smo se ovdje sad nakotili u friendly, tako da ajde vidimo se mi u neki sljedeći klip, tako da pišite mi zapravo šta želite da saznate u Brawl Stars, da li neki glitchevi rade, a vi to ne možete da uradite taj glitch, zato što možda nemate tog brawlera ili nemate sa kime to da uradite. Tako da postavite bilo šta, tako da pozdrav, vidimo se u neki sljedeći video. Pozdrav opet. Opet pozdrav.